Ют ҫӗршывсем санкцисем йышӑнса Раҫҫей экономикине чӑрмавсем кӳрсе пыни ҫӗнӗлле ӗҫлеме хистет. Ҫакна шута илсе республикӑн 2023 2025 ҫулсенчи социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн ҫул-йӗрне те улшӑнусем кӗртмелле. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Ен экономикине аталантармалли икӗ мел палӑртнӑ: базӑллӑ тата консервативлӑ. Консервативлӑ ҫул-йӗрпе кайсан 2022-мӗш ҫулта экономика хавшать, санкцисем лару-тӑрӑва пушшех йывӑрлатма пултарӗҫ, экономика ҫӗнӗлле ӗҫлеме вӑй ҫитереймӗ. Базӑллӑ мел пачах урӑхла. Аталану ҫул-йӗрне хатӗрленӗ чухне йывӑрлӑхсене палӑртса вӗсене вӑхӑтра ҫӗнтермелли майсене шута илсе кӑтартать. Чӑваш Енре кӑҫалхи ултӑ уйӑхра экономика тухӑҫлӑ ӗҫленине палӑртмалла. Малашне те кӑтартусене чакармалла марри пирки каларӗ экономика министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Надежда Столярова. Санкцисем вӑхӑтӗнче промышленноҫ производствин аталанӑвӗ республикӑри экономикӑна ҫирӗплетме пулӑшнӑ та. Кӑҫал республикӑра предприятисен шучӗ ӳснӗ. Хальхи вӑхӑтра пысӑк инвестици проекчӗсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Импорта улӑштармалли туртӑм вӑй илсе пырать.